Tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït, ma ke arëny ŋät. Ma ke racin nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït, ma ke arëny ŋät. Nɔm ba kɔn gäl lei. Ee kɔc nuan yen nɔm, tuŋ kɔc gup cï tuŋ de ke jɔ kɔŋ dït, ma ke arëny ŋät. Ajuŋ piny athiɛl, ë dɔm nɔm piny riɛl. Mageer acï nɔm piny nɔm mageer ku matam de thiɛthi. Ɛn ë cɔl Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛt ku Payuɛl. Ai jam wuɔl a Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl Arial Madiŋ ke lueel ya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛt ku Payuɛl. Ai jam wuɔl a Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl Arial Madiŋ ke lueel ya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ɛn ë cɔl Tuic ɣɔn ma ɛn wut, ka nyiëë Padiɛt ku Payuɛl. Ai jam wuɔl a Tuic na jäŋ. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl Arial Madiŋ ke lueel ya, an bï ɣet kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ma Thank you. Bɔ̈r kuat, yïn bï ya cïn ciɛŋ maan. Ɛn cï piɔ̈u miɛt yïn ë, ɛn bï piɔ̈u ya cïn ke tueŋ bï ruɛiken, ɛn ya tueŋ nɔm ku cïn. Tueŋ acä wän wɔ tueŋ, wän wän wɔ tueŋ, ɛn ë muɔɔth cïn piɛth cïn ka thiɛɛc, cïn ke ruɛ̈n, cïn piɛth cïn ke nhiëër, cïn ke cieŋ ku cïn ke mat, ɛn cï ber ŋö cï tueŋ diɛɛn. Nyan ë duŋ Padiëët, duŋ akut acä lɔ wei kuën ë dhuëëŋ. Anɔŋ wun ë bɛ̈ny, dek ma bur, ku ma yen awun ma bï, ku lual wun ŋa, ku duŋ ma liit ë dït ë den tɔŋ ciir. Duai bïth acä miit, acä la miit, dhuëëŋ thɛɛr ë manyɔk awut piŋ. Ku ye dhuëëŋ thɛɛr ë pan aden akuur ë kɛl miɛt, pan agany ayɛɛc, ke ye dhuëëŋ mai luny. Nyan ë duŋ Padiëët aba lɛi nɔm, acä la nyuɔ̈th nhiam de kuat ëbën, ye dhuëëŋ ke bäny atök ke ye, acï nɔ̈ɔ̈c, acï piɔ̈ɔ̈th ke dhuëëŋ bäny kedhie. Akuma bä raan piŋ, thaar rɔt kuëë, man arëk awek döör, man de kuaa, ku ye man abiɛl aduɛɛr ke tɔɔr abu yaar, acä la nyuɔ̈th cieŋ de duŋ. Duŋ de, ku duŋ de Padiëët ke kɛn dɔm tïŋ, nyan duŋ de, ku duŋ de Padiëët. Tiɔm duŋ de, ku duŋ de Padiëët. Akɛn kɔn ca yic cök awa, ku ka can ciɛŋ ŋɔɔt. Ca la wan an de ke rɔ looi. Cieŋ de abur ë cök ca ŋuat, wën dɛn ë yual mathɔndït. Cieŋ de paan dɛn ë yic ku kɔ̈k ke rɛɛc aduɔl bɔ̈ ya yic looi. Yen ke ciɛŋ ŋuat. Ka piɛth duëër kuɔn ke wëu, aya ke looi ka cï ke wau, Mariar awei mi liɛu ë ciɛɛŋde. Ai kɔc cï en ku ka cï röt wau. Ai muk thuun ke cieŋ piɛth wut ayual mathɔn, ka nɔŋ ciɛɛŋ ku ka kɔc dï ku ka kɛɛp. Ya ben acä bï lueel. Ya ka piɛth në nɛn acä wau. Ya ben acä bï lueel. Ya ben acä bï wau, na bä wau. Ke bï ka rɛ̈n në Malik. Raan ɣɔn lɔŋ täŋ piɛth ë riaak. Ke dï wau nyan Pakɔl, dï wau thɔn ë Canberra, dï wau Buk ë Maluel, ku ke dï wau Diktor Cul Deŋ Racuɔɔth, ke dï wau Deŋ Makuɛlɔu, ke wɛ̈ɛ̈r yiic da yual mathɔndït. Cu na leer Diktor, bï cï Majöŋ lɛ̈ɛ̈r ë na baai wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ya ben acä bï lueel, ka ka piɛth ben nɛn acä wau. Malëŋ tɔɔr ke engineer, ku thiaar ayual mathɔndït, ku ba lec, ku wɛ̈t dun cïn nyan duk dhiëëŋ wunda. Abï ku luɔ̈ɔ̈i cïn piɔ̈u ë nyin wun, abï ku tiëëŋ cïn piɔ̈u ë duk. Ye lɛc nyan ë wun Aduëŋ, nyan ë wun pan col ë Deŋ da Jiääŋ, nyan ë wun ë Leek në ŋö ma kueŋ ë Deŋ, nyan ë wun ë Gäi Kuɔt, nyan ë wun thɛɛr ë Manyɔk Buk Dhiëth, nyan ë bɛ̈ny acï bï gɔl mɔɔr cïn leec. Ë cï rɔt waar wën däŋ nai, nhial kuandiɛ̈ wut ë diɛm ciɛŋ mat, ɛn ë man ë kuat calic, ɛn ë man ë padiaa dït aa yen. Ɛn cï rɔt waar wën däŋ nai, nhial kuandiɛ̈ wut ë diɛm ciɛŋ mat, ɛn ë man ë kuat calic, ɛn ë man ë padiaa dït aa yen. Dhuëëŋ de piɔ̈u ku dhuëëŋ de guɔ̈p kek amɛɛn ë piny nɔm. Ku dhuëëŋ de piɔ̈u acï lel, yen ke bɛ̈n ë padiaada. Wo ya wan ë piny, wo ya wan ë ciɛɛŋ, wo ya muk baai nɔm cin. Të cä ye cï lueel, aye piɔ̈u aye ŋic ku ŋic guɔ̈p. Ku man ke wën ye luɔi tiɛɛl, ku ke wën ye luɔi yaaŋ, ke luui dhur bï ciɛɛŋ riɔp. Ku ye nyin tiit ë cin, ku ye nyin tiit ë baai. Aŋic mïth ka yuöör, aŋic kë looi, mïth nɔm padiaade, nɔm diäk, nɔm nyaandiɔ̈ɔ̈k, ku wëndiɔ̈ɔ̈k, ku pinydiɔ̈ɔ̈k, röördït, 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 acï lɔ yïn rɔt piny ë, piny ë cï thɛɛr, piny ë cï thɛɛr ayïn. Wun ë but wäär ë cï thɛɛr, piny ë cï thɛɛr ayïn. Piny ë cï jat bï ka cï bï kɔn puɔt, piny ë cï thɛɛr ayïn. Wun ë but wäär ë cï thɛɛr, piny ë cï thɛɛr ayïn, löŋ rɔt bï bï thïn. Ë cï ŋɔ̈ɔ̈r ë cï na lëu, ca yïn bï ka bɛ̈n bï na woi. Cï kë lëu, ca we bä. Dhuëëŋ kek aa yɛn ke ciɛɛŋ nya, we ya ke leec we kɔc röt gam dhuëëŋ ya. Ba we leec we de pan ë bulbul, we cä ŋoot. Ka piɛth kek aa yɛn ke ciɛɛŋ nya, we ya ke leec we kɔc röt gam dhuëëŋ ya. Ba we leec we de pan ë bulbul, we cä ŋoot. Maar ë ye dït arëët bï ke yen ya thiɛɛi ë buny na dhal. Mayaŋ ë cïn daai de ma jɔŋ ë bol ma nyin päl ke acak ke cök ma ke bï buk. Ë ciɛɛŋ da yï. Riëëc ka yï. Cak lueel ë rin abä päl jam daai. Luɛɛl adïn adï jam bï can cöör. Anhiaar ba jɔŋ raan, anhiaar ke piɛth ë, pa diäär ë jɔŋ raan ë nhiëër. Wan ma athiäŋ duk alën. Ë bï cäŋ wɛ̈ɛ̈r yiëëc ë path yaaric, wën diäär ë cäŋ ke liec wën wun, wo ya jiëë lɔ, yen na, ë wën diäär ë path yaar, nhiaar adïn an jam bï can cöör. Anhiaar ba jɔŋ raan, anhiaar ke piɛth ë, path diäär ë jɔŋ raan ë nhiëër, wan ma athiäŋ duk alën. Wo bï cäŋ wɛ̈ɛ̈r yiëëc ë path yaaric, wën diäär ë cäŋ ke liec wën wun, wo ya jiëë lɔ, yen na, röör diäär path, ka piɛth ë ya yen ë thiäŋ ya, we ya ke leec we kɔc röt gam dhuëëŋde. Ba we leec we jɔ pan dundun, we jɔ ŋöm. Ku maar ë ye bï arëët bï, ke yen athiɛɛi bï na thäk. Mayaŋ de cäŋ daai diëër ma jɔŋ ë bol ma nyin päl ke acak ke cöl ma kën buk. Bï ciɛɛŋ da yï, riëëc da yï, ca bï lueel arëët abä päl jam daai. Luɛɛl adïn an jam bï can cöör. Anhiaar ba jɔŋ raan, anhiaar ke piɛth ë, pa diäär ë jɔŋ raan ë nhiëër. Wan ma athiäŋ duk alën. Wo bï cäŋ wɛ̈ɛ̈r yiëëc ë path diäärda, wën diäär ë cäŋ ë liec wën wun, wo ya jiëë lɔ, yen na, röör diäär ë path diäär. Wek acïn ë puɔth wën cï pïïr riääk ma jɔŋdiɛn, an, raan ë mɔɔr ya, bï jɔ dor röör ba cie tïc, acie liu ke Mariar wëi, yen ë cïn ë tïc. Wek acïn ë puɔth wën cï pïïr riääk ma jɔŋdiɛn, an, raan ë mɔɔr ya, bï jɔ dor röör ba cie tïc, acie liu ke Mariar wëi, yen ë cïn ë tïc. Wëu thiëŋ ke wën, ke wën yen ke wëu, ye ŋa an jur, ke an ë makuc bɛ̈n, an dɔm tëdiɛnë. An wun aluɔi luui dɛ̈ luɔi cï luɔi rɔt wei ŋɛɛc. Ɣɔn cï pïïr riääk, wo kïr geer, wo kïr ŋuan buk ya Judë. Ku wek aa cï jäl, ku wo ŋɔt ke wo luɔi thiëëk. Wo cï wo wo ŋuan, ku wo ŋɔt ke wo thiëëk ë miëër. Wo cï ke wën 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 kɔn ë ya Judë. Godwin Production. dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuïny nɔm dhïc we ca muɔ̈ɔ̈th. Yan yuku dhiëëth acïn daɣot. Apiɛth ka cï dɔ̈ɔ̈p, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka ye. Aluel cïn nyandu ku töny ma jiök yeŋö ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuïny nɔm dhïc we ca muɔ̈ɔ̈th. Yan yuku dhiëëth acïn daɣot. Apiɛth ka cï dɔ̈ɔ̈p, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka ye ciɛɛŋ ɣɔɔc. Nyan ë tui acie baai. Yam ë nyïïr ke tui ë tïŋ jɔ riar beek. Nyanda ku cie la ka ye tïŋ jɔ riar beek. Tïŋ jɔ riar beek, ka ye tïŋ jɔ riar beek. Nyan ë tui acie baai. Yam ë nyïïr ke tui ë tïŋ jɔ riar beek. Nyanda ku cie la ka ye tïŋ jɔ riar beek. Tïŋ jɔ riar beek, ka ye tïŋ jɔ riar beek. Nyan ë wut aŋɔr ë first class. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë wut adhiɔ̈ɔ̈k nyan Pakɛny. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë wut Pakɔ̈u yen ke tik adil. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë oxygen, nyan ë wun ë kam. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë wut aŋaac ë princess. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë wut ajuɔŋ ë role model. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë wut Pakëër golden girl. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Nyan ë wut Abë nyan Waŋkaar. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Lɔ thiaak US. Ë ka cieŋ ariar beek. Lɔ thiaak Australia. Ë ka cieŋ ariar beek. Lɔ thiaak Canada. Ë ka cieŋ ariar beek. Lɔ thiaak Kenya. Ë ka cieŋ ariar beek. Lɔ thiaak Uganda. Ë ka cieŋ ariar beek. Lɔ thiaak Khartoum. Ë ka cieŋ ariar beek. Na piɔ̈n nyïïr ke tui ë kɔŋ ariar beek. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Ɣɛn anɔŋ ku dhuëëŋ, kuɛn dhuëëŋ ë dïn tui, ku dïn dak ë cɔl ariar beek, ka ye cɔl ariar beek, dït acï rɔt jäl ke wɔ dïn nɛn athɛn. Yen ka yen wɔ cɔl rin ka ariar beek. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Yen ke bɛ̈ny nyan ë tui, yen ke bɛ̈ny. Aluel cïn nyandu ku töny ma jiök yeŋö ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuïny nɔm dhïc we ca muɔ̈ɔ̈th. Nyan yuku dhiëëth acïn daɣot. Apiɛth ka cï dɔ̈ɔ̈p, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka ye. Aluel cïn nyandu ku töny ma jiök yeŋö ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuïny nɔm dhïc we ca muɔ̈ɔ̈th. Nyan yuku dhiëëth acïn daɣot. Apiɛth ka cï dɔ̈ɔ̈p, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka ye. Aluel cïn nyandu ku töny ma jiök yeŋö ba bɛ diir kuany dhiëëth wo nyïïr thiekic. Nyïïr ke tuïny nɔm dhïc we ca muɔ̈ɔ̈th. Nyan yuku dhiëëth acïn daɣot. Apiɛth ka cï dɔ̈ɔ̈p, apiɛth acïn mariar. Nyan ë tui alë piɔ̈u acie tak kërac. Anhiar kɔc na ca ye thiaak ke yïn cï ke tɔ̈ maar anɔm yïn ka ye ciɛɛŋ ɣɔɔc. Nyan ë tui. Tuaŋdït ë kueer, pandan ë kueer ë deŋ kɔc ke Lual ku kɔc ke Bul Agäu ku kɔc ke Mama tɔ̈ baai pan ë Waŋlei. Yïn a tuɔny alë, wakany kony. Atem col ë kɔc maŋädi ayuun ë kueer duɔɔt ee. Yɛn ë wun wäär ë tuaŋdït ë kueer, pandan ë kueer ë deŋ kɔc ke Lual ku kɔc ke Bul Agäu ku kɔc ke Mama tɔ̈ baai pan ë Waŋlei. Wun a tuɔny alë, wakany kony. Atem col ë kɔc maŋädi ajɔ wun ë kueer duɔɔt oo. Wun dït dɔm acie duɔɔt ë kën piny na wun ë piny Marial. Wun dït dɔm acie duɔɔt ë kën piny wun ë piny Marial. Ɛn ë wun wäär ë tuaŋdït ë kueer, pandan ë kueer ë deŋ kɔc ke Lual ku kɔc ke Bul Agäu ku kɔc ke Mama tɔ̈ baai pan ë Waŋlei. Wun a tuɔny alë, wakany kony. Atem col ë kɔc maŋädi ye. Aya tuɔny ŋa ye ka cï bɛ̈ɛ̈r abaa ka liŋ awun Amanyɔŋ duɔɔt. Ya yïn Ayual, Amanyɔŋ duɔɔt ca bɛ̈n. Aya lueel raan cï bɛ̈n, ya yök ke dhuk ŋa kën yök. Yan kɔn nhiam, kɔn nhiam ë raan dït awën de baai ya. Wëë kɔc ke kueer dït akaar aba yök. Aye duŋ ë la cï bɛ̈n a baai ka lïŋ awun Amanyɔŋ ë Duɔt ca bɛ̈ny lɔc. Bɛ̈ny Ayual, Amanyɔŋ ë Duɔt, ë kueer ë kɔc ca bɛ̈ny lɔc. Aye lëë an cï bɛ̈n, ya yök ke bï ŋak kën yök. Bɛ̈ny paan de kueer, ya yök ke bï ŋak kën kɔn nhial. Wek tɔ̈ në wuɔɔt tic, kɔc tɔ̈ në dhian, nu wek ya ke thiëëc wek wun. Ee, ya cïn a jɔt run. Ke wun cï jɔt cie, wun ade ŋic waken, mɛi bɛ̈ny alap wok bɛ̈ny cï gɔ̈u. Ke wun cï jɔt ya, wun ade ŋic waken, wun mɛi bɛ̈ny alap wok bɛ̈ny cï gɔ̈u. Ke wun cï jɔt ya, wun ade ŋic waken. Woi ye! Agut dhorou, agut pɛ̈k, thiëŋ dït, nyɔŋ ɣɔn ŋut wun, wok acäk thöl, wok kɔŋ na yuɔt. Në raan ëbɛ tuaar wën cïn kë. Ye ɛn cɔl Abun Dɛn Awei, ɛn kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r Parel. Wok acï gääu, malec, wël bï wok yiën apology. Wok abɔ̈ wän, an wäc wok kɔc ke mïth. Ku luel luel acï kɔc jɔt. So, ka bä lueel tënë, wek cuk ke wek ka muk nïm. Acï paan Jiŋ Aruɛn, paan Aruɛn Pol. Kɔŋ ŋö yïn jɔt rɔt kënë rɛ̈ɛ̈r ke. So, wun cï we nyuc thïn, ee wun Jiŋ Aruɛn. Bäk rëër ke we lääu, ku wo bï jam kënë wek. Ye dhaman bï gɔl man thiɔ̈k. So, ku buk looi këriëëc ëbën aye gɔl thok ëbën Nhialic. Aja ku ye we bï lɔ̈ŋ, ka ye wo bï lɔ̈ŋ. So na ye wo bï lɔ̈ŋ ke raan töŋ wo bï bɛ̈n, ye saa yen dan wo bɛ̈n, wec lɔ̈ŋ acan. Akɔɔr buk dɔc liɔp thok now, ku bï dɔc thok bï kɔc pol. Ku bï raan bï ket bï yök ke këde mäth ë baden, ku cï bï guɔ ke now. So raan bï lɔ̈ŋ saa yen dan wa wac aba yïn wo bɛ̈n wec lɔ̈ŋ. Ë kööl ayum kënë, na wën cï kɔc gääu ke dït yen këdï ca cɔl ke wën bɛ̈n aluɔ̈k dït atɔ̈. Dït yen këdï cï thiit, ke ke kööl ayum. Ke na wën cïku gääu, ke ka lɛɛc yen abï deŋ aba ker ɣɛn ëtök. Alɛɛc yen ya riɔmda dɔŋ bäny de wï, alɛɛc yen ya riɔmda dɔŋ du ciëër. Alɛɛc yen ya riɔmda dɔŋ. Bï piny arun ku lec, bï la da bɛ̈n ku lec bɛ̈n, ba leen ke. Baŋda de wï jɔt ku tiam ageet ë bɛ̈ny cïn ye piath. Ee yen ee kë lɔ yum, acä Nhialic cï wo bɛ jɔ tïŋ kööl yic ënɔn tɔ̈ kaŋ ënë wɔ kɔ̈u. Ake kë cï wo mat, ee kë raan lɛɛc, ku ke kë miɛt pïu. So, wo ye diɛɛr kuɔn ke piny nɔm ayeku jɔ juëc, ku na yeku mat ë këpiɛth, mɛ̈ɛ̈rku në kërac, ke Nhialic ënë yeku kɔŋ leec. So, wo bï lɔ̈ŋ an, cï bï bɛ lɔ arëët lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nuɔɔm yïn Nhialic në paan nhial ku piny, acïn kë thöŋ kënë yïn du gël. Yïn man ë cak baar ku ka tɔ̈ thïn kedhie. Yïn ke piny thïn adït geer adït ke loon ë tëër ka cïn Bɛ̈nydït ka yï paan nhial ku ka tɔ̈ piny. Yïn cï kɔc ku ŋɔ̈ɔ̈n ë ɣän wäc Nhialic pïïr, aku cï ka tɔ̈ kueer yïn man. Dhiac ke ŋäär ke cïn du gël nyɔŋ de kuöc. Ee kë ya lueel yïn melik de dɔ̈ɔ̈r. Man adï ke kɔc abï aa lɔ në piny nɔm. Cakë nyïïrkun thiak ku cakë wɛ̈ɛ̈tkun thiek. Ku cï mat në këpiɛth ëmɛn ë Bɛ̈nydït, cɔk gɔlku në yïn, ku buk thöl në yïn, yïn melik de wëi. Yen yïn cuk leec, yïn cuk nɔ̈ɔ̈m. Ee yïn ëtök yïn ka cööl ku në ye ɣööl yic, në göl de kënë yïn melik de wëi, në ɣööl në ye köölë, ke bï thök ke ɣer abuk cï kööl ben thök yïn melik de wëi. Yen ë palɛɛn ë kärɛc yïn melik de dɔ̈ɔ̈r, na nɔŋ ke këdï, ke nyaai, ku ke kɔc cï guiir, ë wut Ayuäl, ku wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ruɛike, yïn melik de wëi, ku ruɛike, wut Ayuäl, ë ba bɛ̈n ë wɔ ciɛl yiic, ku ba wɔ tɛ̈k athiɛɛi thöŋ, ku yïn buk leec, riɛɛr ku la jëŋdu. Rin piɛth ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Yen ë wo abɔ̈, ku raan bï wo lɔŋ en, abuk lueel ë adɛ̈, ku raan ë bɔ̈ aba lueel. So ɣɛn, we bï ɣɛn a tïŋ raan ëtën, ɣɛn ke Col Mabil Aweer, ɣɛn mony Ayual, ɣɛn mony Wudiɔ̈ɔ̈r, ku ɣɛn mony Nyuak, ɣɛn mony Guet Keer, paan Pajik. Kakë kï aa rin cë. Yen, wo ke bɔ̈, ke wo kɔc thiëk, ku raan thiëk wei, ë Maketh Bur Guɔ̈t, Maketh, ë mony Ayual, ë mony Rödiɔ̈ɔ̈r, ë mony paan Pajiɛl. Yen ke yen kënë. Yen, aca ku ca jɔl röt, baden kanë kë tïŋ, ŋiɛc guɔ̈p. Yen ke të lë ba lɛɛc kan kënë. Yen en abïku, ke wo bɔ̈, anɔŋ aluɔn, aluɔn Diŋ Aruai. Yen ka bï wo nɔŋ en. Aluɔn acuk nhiaar ëbën, ke wo Ayual, ke wo Nyuak, ke wo Rödiɔ̈ɔ̈r, ruɛi kɔ ëbën, ku ba kɔɔrku, wo bɔ̈ thueer, cï të yen Jiëëŋ en luɔi thïn, ku wo cï bɛ̈n ɣöl, ku ka nhiaar cɔk wo welcome, cï të cï we wo welcome thïn ëmëndɛn. So lɔŋdu week, wo ke bɔ̈ nɔŋ week, so lɔŋdu nyin ka bï wo cï a thïn. So lin mɔ ë in line kënë lin tɔ̈ kënë week adɛ̈, so ku jam yen ka bï wo la thïn. So abun yen ka bï jɔ bɛ̈n, lɔŋ dït bï jɔ bɛ̈n lueel, ku bɛ la tueŋ ë cök. Ku ba wël raan dït bï wël tïŋ, ë ke cï kɔc ke wël kec. Cä le yïn cɔl Mabil. A wo bï luui wo rou, saa yïn a wo bï luui wo rou. So cɔl Mabil en nɔm alɛn ënɔ. Ye raan ba lueel ye kööl cï wël bɛ̈n acäk ŋic. Aŋic kë tëë ba ka ba ŋic wek ye ŋa. Raan yen ŋic wo ŋa cï lueel ye kööl, ë cɔl Aluɛn Diŋ Aruai. Wek kɔn ŋɔ̈ɔ̈r Parek. Yen ë të dït yen kan. So Aluɛn cä wa already, there's no time. Aluɛn Diŋ Aruai Bol, kɔn ŋɔ̈ɔ̈r Parek. Aluɛn në pan në den mɛn nyan ŋɔ̈ɔ̈r. So, ama de cɔl yen lul, ë ŋɔ̈ɔ̈r. Ku nara ke kala tɔ̈. Walin Diŋ Aruai mɛn nyan paan Biöör. Ku cï paan Biöör acuk ke kur atɔ̈ tënë. Cän ka ye ke dhiëth kueer. Na bï raan la bɛ̈n kënë kɔk kɔ̈k de. Ke kɔk kɔ̈k ma nyan lɛ̈r Diŋ, në rɛ̈ɛ̈r kënë yen wän muk keeni. Ye cɔl Akeny Kuur Yuɔ̈ɔ̈t. Akeny Kuur, acï rɛ̈ɛ̈r kënë kɔc ke paanden, kɔc ke paanden, kɔc ke paanden Malual. So, paan Yuɔ̈ɔ̈t yen de kɔk kɔ̈k Akeny dït, atɔ̈ ke Pajɔŋ Ajɔŋ Kuur tënë. Pajɔŋ Ajɔŋ Kuur, acie cän ye paan Yuɔ̈ɔ̈t abac close kënë paan Uncle Diŋ. Ee raan töŋ kɔc cï nyan lɛ̈k nu, na yak tïŋ bï nɔn gɔl wo yen wek wɛ̈t thii, en raan töŋ cï bɛ̈n kënë Pajɔŋ. So, kë tɔ̈ ye run, acie ya run ë DNA. Number one, ya cieŋ cieŋ. Ku yen atɔ̈ wo ë Kuur ëbën ku wo paan Aruɔ̈n Bol, not because she's our cousin, but it's because wo cieŋ wo too close. So, Pajɔŋ Ajɔŋ, thank you very much. Wo gɔl kënë, ku buk thöl, na lɔ ku buk pial. So, yen ë kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë Aluɛn Diŋ kan kënë. An cï be ɣet rɛ̈t dït, zaman acï tɔ̈, ku la bï thiök thok tɛn, ku acie pït, cie këdäŋ bï kɔc dhöl kënë, na ye tɛn cäm ka yï thiök thok, ku ka la ba, ku ka la dït. So, yen Aluɛn Diŋ kan kënë, Aluɛn de ye duken ëbën, ku ke kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ëbën. So, ku kɔc ke ruɛ̈i ke atɔ̈ ɣöl yic tënë ëbën. Kɔc ke duken atɔ̈, kɔc ke paan Yuɔ̈ɔ̈t atɔ̈, kɔc ke paan Biöör atɔ̈, ke ke dhiëth, ke ke dhiëth Aluɛn Diŋ. Ke ka nɔŋ yï mama yen, ke ka nɔŋ Uncle Diŋ. Wac atɔ̈, raan ëbën atɔ̈. So raan abï a bɛ̈n ba de ruɛ̈nde yic, ruɛ̈n bï yen, ku abï këde bɛ̈n bï ya lueel yen. So wo tɔ̈ ëbën, Yär Akuɔl Ruëëc ëbën, Adelaide, Yär Nyan Guɔɔr. Ë cɔl man de dhïc wo tɔ̈ kënë wuɔɔk. So Yär Nyan Guɔɔr, thank you for coming, man, wai, cï yïn miɔk guɔ̈p. Alɛŋ Dääu kan kë cak tïc, cï kɛn all the way from Brisbane. Ë wɛ̈t ë kënë nyan läät. I think one day 3 years wo kën bɛ yök, finally, wo cï bɛ̈n yök kë piɛth. Cän wään cïn COVID bɛ̈n kënë cï raan ye bɛ jat. Aluɛn Dääu acï bɛ̈n all the way from Adelaide, wo bɔ̈ tök, she's my sister too, tɔ̈ tënë. Ku awac adäŋ Lual. Acol Riɛŋ Mabiöör acï bɛ̈n from Brisbane. Ke ye nyan wään mäthda. Thank you, Acol Riɛŋ Riɛu, for coming. So, kënë ke yen ke ye cɔl ruääi wek kɔc kɔ̈k, wek kɔc cï bɛ̈n, wek cak bï bɛ lueel, bïn kɔc cak ke gɔ̈ɔ̈r në rɛ̈t dït, aa kɔc cï bɛ̈n from interstate. Ɣɛn acie easy bï raan cï këde tem ku bï bɛ̈n cï we bɛ̈n ë thiekic, ku we bï tɔ̈ kenë wɔɔk, ke we nyïïr we kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ruääi kɔ̈k ëbën. We cï wo piŋ thök, an cï yup raan kën yök. Kɔc ŋɔ̈ɔ̈r adït arëët paanda cä lëu lëu. Ku ka cï nyïïr we däk lëu, yïn abul, yïn raan töŋ kɔc cï rëër ë Melbourne arëët dït. So try your best. An cï kɔc aa cak tueŋ message, na kën raan dɛ̈ ku kënë yök, I'm sorry. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë pan cä lëu. So I have to be honest. So na daai ɣɛn duɔ̈n dɛ̈ yïn thïn ku yïn kënë yök, ke yen päl ɣɛn, an cïn gossip, an cïn problem kënë anyone. But wun dɛ̈ dït, ku wek kɔc däŋ cï bɛ̈n, wek cak leec Nhialic kënë week, wek paan nyankäi, wek bä cɔl paan nyankäi, cän acïn raan rɔt nyan kënë rɛɛc. Wek kën ke guɔ gam, but kë cï nyan lär dïït, kë cï nhiaar, yen alëu bä nhiaar ke ya bul dääu. So we cuk ke nyuɔ̈th ku we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ke we kɔc dït ku we dhiëëth mïth. Ke lɔk support ye run, ee kë looi mɛnh ku ke kë piɛth. Yen an bä jam ëtɛ̈ɛ̈n, an alëu mïth cä. So ka cït ka loi röt ka piɛth röt dït. So yïn Maketh Bul, yïn ca leec mɛnhkäi. Acän ca bɛ̈n paanda. Ca bä kuany cï kë lëu, ku cïn kueer däŋ bɛ̈n bɛ tïŋ. Yen ee kë lëu bä dhɔl ye kööl acän wek mïth ye run aya bɛ̈n gɔl. Na miɛth ke bɛ la tïŋ kueer däŋ pei. Akɔɔr ku buk ya bɛ̈n ye kööl abuk la miɛth ku rɔt cï dhöl kööl wɛ̈ɛ̈t. Yen ee kë lëu bä dhɔl kan kënë cän Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï ke bɛ̈n now. Ku acï kë bï ke bɛ waan. So na rɛɛc, ke wun jëk aya bul dɛn arëu. Nyan lät dï, nyan dɛn arëu, an nyan dɛn arëu, nyan lät dï, nyan dï arëu. Ku wok ke muk keek. So wek dï në bï la kënë week. Raan ca rɔt bï määr gɔl wok kënë cök. Cän kɔc aa nïm bɛ̈n määr. Ee gut bɛ̈n akuɛɛr ma cök. Gut bɛ̈n yïn ca leec. Gut bɛ̈n raan tök kɔc cï jam kënë wook, nɔn gɔl en from the beginning. Agut cï mec tɔ̈u wo tïŋ. Ee wo yuɔ̈p. I know, we ruääi, but ŋɛk ë bɛn nɛŋ tëde tɔ̈ yen thïn. Lakin ë runë, raan kë piɛth kuany cök ënë raan luui kënë kɔc. Na ye bɛ bɛn abɛ̈n ë guöp de wään ke cɔl Mabil kï kääc kënë wɔɔk kënë. I know ë runë, luel cï kɔc ber ke bɛ leec. But ba lɔŋ dhiëth ë ɛn thïn, wo ye jam yith. Na bï raan dɛ̈ la maan, ka cie këdï. So, ë raan yen kɔc ke töŋ cï kë piɛth ënë ya leec. So yïn Gut Bɛ̈ŋ, yïn ca leec. Kɔc cath kënë Maketh from the beginning of cï man, cï yen ca piɛth, we ca ke leec ku kɔc bɛ̈n në wek kɔc. Na le rac ke wër dac, ke wër dhëm dït. Na piɛth, ke Nhialic kënë wook. So raan bï luui kënë cɔl Mabil at the moment, ka lɛ̈k dääu. So yïn alɛ̈k na thiɔ̈u, yïn bɛ̈n jäl atueŋ, jam ë jam nyïïr diäär, ku nyïïr kënë ke thiaak, në yïn nyan läät. So alɛ̈k adääu, ee yen ë nɔm nyan läät. Na ya bɛ lɔ bɛ̈n baden, kɛn ë nɔm nyïïr diäär cït man yen. So duɔ̈kë wok bï kuɛth akën ku gɔl ku wek paan ë dääu, ee këdan, we have to do it. Okay? So cɔl Mabil bï la sign. Ee, yen ca leec yïn Bul, Bul dan Amer, ke nyan wël ënë, aman Diŋ Aruɛn, acï wok gam. Agam yen ke kɔɔr ku ye tɛ̈ɛ̈u wun nɔm ku aya tik acï waar apiɛth, so wek wɛ̈thii, mïr ku piɔ̈ɔ̈th, ka wël piɛth abɔ̈ tueŋ. Yen ke kë lëu ba lueel kënë, dɛ̈ riɛl dɛ̈ tëthiin cï yen nɔm ba run ku yen ba rectify në ya panɛ̈n, ma kën bul bul. Ee Awulian Payaath, yen cï represented ëtënë, Mabil Abit kan kënë. Panɛ̈nde, Bul Bul, yen Bul Maketh, ee Adhiɔ̈ɔ̈k Papiɔ̈u. Yen, wek ŋic dual dït in Melbourne tënë, ku wɛ̈t ke adɛ̈ ku jɔ ya kɔc ke ruääi ëbën. Ke cïn raan cï lui turn up, if I'm not wrong. But yen abï bɛ̈n kueer yic. So kënë yen ke little introduction. Yen aya thïn tɛ̈n ba cɔɔl kueer ke adɛ̈ because wo jam 8 o'clock man ɛn, ku ba 10 o'clock cï man cïn a ku cïn e lueel. No joke, joke aside, wo bï ke cɔ thök. So yen abï them agut can ba rin thïn arëët, adïn yen, I command ke a lui a guided, so ɛn acï kur bï lɔŋ dït bï tɔ̈u on my end. Akënë yen ke ka can bï lueel. Kënë diäk, Maketh, ma wën cïn Bul cïn e lueel, ë raan bɔ̈ dhuëëŋ. Cuku gɔl cök ɣɔn pen ë diäk, ku wook ka juëc cï röt looi within this year, ke acï wook cɔ bï buku dhaman buku deer ke cïn dɛr cuku looi. Ku with that, yen ka cï wo jam nyïïr thii ku nyïïr tït, yen ka cï wo maan nɔm. Ku cï lɔ tueŋ, yen apologize to anyone, të le yen rɔt looi nhial, ke wo cï këriëëc ëbën ke cuku cuɔt yic lɔ tueŋ, ke kënë abï ya malec nɔŋ wook, but because rɛɛc acï gam, ku kapiɛth akɔɔr ku ke lɔ ke riŋ ke adɛ̈r rɛɛc. Amɛn jiɛɛm wok, kɔc juëc acie very happy, but arënyku for the sake of ë pïïr ku thou yen ka tɔ̈ wo ye ɣöl yiic. So kënë apiɛth can ba iterate, ku bï raan ëbën bï ŋic man yen, although puɔlku, ke yïn yen, acie yen jɔ goi amiɛr piɔ̈u dït lɔ nou, but apiɛth can buku nyic adɛ̈r, buku ya sympathize with kɔc tɔ̈ outside. So kënë yen ka lë ba lueel. Yen, ɛn cï bï jam arëët, because lindhiɔ wën aca gam, kën aa yɛn kɔŋ cuut, ɛn malec cï ɛn ë wuɔ̈c ëlë, but na yɛn kɔŋ cuut ke nyin röt diɔ̈ɔ̈r, yen ka ba gam nyin manɛn, so raan bï bɛ̈n nyin röt diɔ̈ɔ̈r yen. Kɔc diäŋ ba ke ba mar ke kën amul ke ŋadï yen ya. 'Cause sometimes na kääc kɔc ëtënë, kënë kɔc ka wën raan ke nɔm mar, if you don't have the list with you. Nyan wän mäthda cï bɛ̈n ëtënë, akɔn bï. Na ye kuat yic ke woi wackë, ku cä luel ke wai. She's on the way, cï bɛ̈n from Canberra. Raan cï bɛ̈n ëtënë, ë tiŋ wën wai waida, tiŋ cɔl arɔt, bɛ̈n awai. Arɛ̈ɛ̈r kënë wok ëtënë wac. So, kɔc ka bï tɔ̈ ya cän cï jam dië bï bɛ̈ɛ̈r, ka nyïïr ke ka bä ke gɔl ëtënë. Kë rɔt looi tënë wok ke woi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë nɔm diäk cï man ŋic wei yen. So wo Nyalär ɣɔn rɔt bɛ̈t, ë nyan tuŋ Padɔ̈ɔ̈r. So këda ku gɔl yen ka ye kë bär aye gɔl. But cän jam da jë thök, ke yen nyin abï ya nyin tuŋ Padɔ̈ɔ̈r ëbën, acuk bï bɛ looi kë bär bei ku bɛ rɔt kɔc kɔ̈k bɛ lɔ bɛ̈n wo cï cïn time. So raan bï jam da gɔl, ë nyan tuŋ Padɔ̈ɔ̈r. Arɔŋ da, ɛn ka ba bɛ̈n. Yen ke tande adɛ̈r on our side, wo bï cin, buku tek cï adɛ̈r buk le röt diɔ̈ɔ̈r, ë paan Tueer, paan Dapë cï tïŋ yen, ku bï kek, raan bï cɔɔl, bï nyin bï looi, Ater Jɔŋ Ater. Wɔ ye piny rɛɛt, wɔ ye piny ciɛlic, panda jam. Oh, wɔ ye piny rɛɛt, wɔ ye piny ciɛlic. Oh, laŋ laŋ. Oh, laŋ. Kë ba wunda cïn amotɔŋ, wo ka ŋic de lɔr ma wundi, wo ye piny looi wo thee, wo ka ŋic. Kë ba wunda cïn amotɔŋ, wo ka ŋic de lɔr ma wundi, wo ye piny looi wo thee, wo ka ŋic de lɔr. Ë Madul guri ye raan ë ŋic thɔn Madul, thɔn Madul wai ye ya ë ŋic thɔn Madul. Malem, yïn ca tïŋ yïn kɔ̈k ba ka piɛl yïn. But raan ë nɔm yïn, so cï wɛ̈t ë bï thuëëc, yen ë ba aber ë lueel, ku kënë bï wɔ, ë ba wɔ gam. Yen an cɔl Mater, ama yuɔr diɔr, panda bɛ. Kërë bï wɔ tënë, ë nyan dun. Cuk nhial, bɛ piath ëbɛ̈n. Röt cï wut ayɔ̈ɔ̈r, röt yɔ̈ɔ̈r. Ee yen. Ja jam akur ayï lueel, akur akur. Oh, yïn a jam akur wo, ŋa gïr wä nïn. Ya Madol, ya Madol, ya Madol. Na cï yic. I think wek kaman cï bɛ̈n ëbën, wek bä ke muɔ̈ɔ̈th, rin kiɛn cɔl Ramadan Shawoj, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kïbär, but an raan tuŋ Padɔ̈ɔ̈n, woi Padɔ̈ɔ̈n, but ayï jɔl tek Kïbär, ku awï, ku Barɛŋ, ë nyin cï yen aya, cie nyin koor, ë nyin dït. But maybe ba bɛ la dhuk, na mi dhuk nyin, nyin juëc. So, kënë alëu bï rɔt looi ya, kë kaam alɛ̈k wek wa yuaan, wek cakë tïŋ, wek cï bɛ̈n, but Nyanlaat, yeah, yök cɔl Nyanlaat rin ke mɛth, because ë meth, cɔl Aluat. Aluat is really a responsible person. Yen ë tän Maketh aya, but yeah, Maketh aca tïŋ before, go lueel, oh my God, can thiëŋdï aa looi Aluat acï kɔc thïn. And nyïïr ke rou now acï ke keny on my, yeah, on my behalf, ku acï lɔ bɛ̈i na, yeah. Aluat is number 3 now, and I think I am blessed. Kë ka bä lɛ̈k wek, yeah. Aluat acï lëu bä gam ke ya kën Maketh. Akɔɔr bï guiir apiɛth Maketh. Yeah, ku Aluat abä guiir because ë të yïn raan ë ku tääu mɛn koor yï cök yï ŋic ë cieŋde apiɛth. Again, yïn kaman, yeah, yïn bä guiir Maketh, cän acï lëu bä thiëc yen Maketh, ku, yeah, ku buk jɔ lɔ jam lɛc. Cän Aluat acie nyan, acï wun lëu buk puɔ̈n wok kɔn ŋoot Aluat aŋoot ke koor. Yeah. Yeah, akënë, wec bɛ̈n, wec bɛ̈n early. Yeah. Aŋiɛc, since Kakuma, cï buk bɛ̈n Australia. Yeah. Ë wën wal, kuat, ku ye wën kääc. Maketh ë raan responsible. Ku cä luɛl, acï nhiaar. Ku Maketh, pïïrë acï nyalak, ke cï bï lɔ, ke cï bï kuɔl, ke cï bï kuɔl acï. A lɔc, ke ŋic të ben luɔi thïn, ku të ben cieŋ thïn, ku të ben kuat bï miɛt rɔt piɔ̈ɔ̈th thïn. Ku yuaar, cï man tɔ̈ yuaar tënë, ë Maketh. Cï raan ë bï kɔc tënë, ë Maketh. Ku yen wo bɛ̈ɛ̈i tënë. Which is ke ku kënë, yen akɔɔr wɔ lɔ, bï a nyanda, tiŋ Maketh, ku ye tiŋ kuat ëbën. Cï nya thiaak, cie just Maketh, atiŋ wut ayuaar, ku ba bɛ̈n kï cie, ku wut ayuaar, ku wut ŋiɛth acien. Ee yen, ya, yïn ca leec, and wek nyïïr ke Kɔŋɔr acäkï piŋ jam cïn ayuaar jam, because sometimes kɔc acï të yen kɔc röt lɔ jam, but ë tënë yen, ë të yen, yen ë të yen röt jam thïn. Yeah. Yeah. Ke yen, yeah, Aluat ke Maketh aca tïŋ I much and acïn kë dït ba lueel, am kuac par and wec ca gam, but am la bɛ̈n. Agam tök ë wën, wo bï guɔ̈r. Nyin bɔ̈ ënɛn, ee nyin wut ayuaar. Yen acïn raan cï yɛn rin ke tääu piny here. So, nyin wut ayuaar raan tök yen ke kaar cä bɛ tueŋ. Raan bï bɛ̈n nyin dɛ cï bɛ̈n. Yen watching time. Ayualic paan adöör ya wut ke rɛy thɔn yin, wun kuer kɔc, ku kɔl adöör, wun dɛn de wɛ̈t ajiɛɛt keec. nyin buk cɔɔl ëmën ë nyin wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, malec we nyïïk wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cuk ë määr yic nyin tök abac, but wo cï cieŋ time. So raan bï bɛ̈n ë Malaŋ Ajaŋ. Thank you. Ee, wek cak mɔ̈ɔ̈th wek kamaan, aba gɔl arëët. An cɔl Akɔl, Akɔl Gäräŋ Malual, Lual Akɔl. An mony Ayual, an mony Pajiɛɛk. Gɛ̈t tëdï kan. Wek ca ke mɔ̈ɔ̈th wek kamaan, wek wut Ayual ku jɔ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aba gɔl rin cë, cï man cïn gɔl rin ke. So, ɛn ke Malaŋ Ajaŋ, Ajaŋ duööt ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë cän biöödït. Ɛn nyan kën Aluat. Ee, wek ca ke leec, cakë wo welcome, ëkööl, ëkööl piɛth, cï man wën cï ye lueel, kë yok looi, aa thiɛɛi, ka yok bɛ̈ɛ̈r kënë, yok bɛ̈ɛ̈r ruac cök, tɔŋ kɔc cï wo maan nïm, wuɔɔr ke rou, cakë ke nïm, cakë maan nïm, ke kënë ë ya thiɛɛi. Yen Maketh, aca bɛ̈ɛ̈i. Ku an cï tëëk wek thok aya rin dhiɔp, ku ka biaan, ku an cï rɔt dhiëëth tɔŋ yï gam, cïn dɛ̈t cï lëu, ku jam bï gɔ̈ɔ̈r. Akuɔi ke tëëk kïn ye thok kënë, ku yen Maketh, akuɔi ke ca biɔn yök, ca biɔn, kɔɔr bä lɛɛr, kën ku bä lɛɛr. Ɛn tïŋ guɔ̈p, yen abiaan, ku Maketh, kan ke ca bɛ̈ɛ̈i tënë. So, ka yen, ku bɛ̈ɛ̈i tëëk wek thok, ke jɔ döŋ, ba jɔ gam, ku mäthɛ. Okay, ee, yen mɛnhkäi, gäm duɔ cï bï dhiɛl tɔ̈, because të cïn wɛ̈tdu cïn ë luɛl thïn tënë, acän lë bä ɛn gam, because ayï lueel ca tëëk, ku tëëk yïn tëëk yïn tëëk anɔm, so, aluɛl, akën yïn tëëk, na yï cï tëëk, ɛn kën aluɛl, ɛn kën ɛn tɔ̈ bɛ̈n kɔc tënë, so, Maketh akën tëëk. Tëëk an tëëk ku thok cï kë cän bɛ̈n, good. So, ŋö ke kï tëëk, ke kï jiɛɛm, wɔ jam, wɔ thok mɛnhɛn, aba yï jɔ pol ba nyuc, ke yen ke kë ba thiëc. Yïn ca lɔ thiëc, lɔ wëë. Acie demand, so, cï lë ba lë yɛn lɔ wëë. So, jɛ athiëc apiɛth, na thiëc yɛn apiɛth, ke yïn ba ca bɔ̈ ɣöt. Ba na jɔ bɛ̈n wën ye thok lueel yɛn ɛn cï tëëk. Ca yïn wëë kursi ke. Cï tëëk yïn nɔm, na, ke lueel ba lɔ wëë. Jɛ wëëdu lueel apiɛth. Kë lɔ wëë, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔ wut Ayual, wundït. Ai ke, mony Ayual, yen ke lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔ mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ka lëu bï lɔ Ayual. Aya tïŋ ke cïn të reec kaman, päl ka wën ai ka ke jam. Ku të cï wo nïïm jɔ määr thïn ëköölë, ee yen tuŋ ë Padɔ̈ɔ̈r, ku jɔ tuŋ ë röör duëër, ku ka ye wuɔɔrdït. So yen Maketh, ku jɔ Aluɛt, ai nïïm röt. So wɛ̈tdiɛ̈ aca dhuk ciëën. Ka jɔ jam wën të cïn ë luɛl thïn man ajäl arok anɔm, të wën cïn ë luɛl thïn akën piŋ. So, can ɛn ŋic piŋ ë thoŋ ë Jiëŋ apiɛth. Ee yen wek wut Ayual, wek ca ke leec, ku jɔ ya yïn mɛnhkë rin ku akën ke këde wën apiɛth. So, ya luel të wën cïn wëëdu gal thïn cï rin cï ke jäl. So, yïn wän mïth ë Maketh, wën nyankiɛ̈n Aluat. So, të cïn ë luɛɛl thïn apiɛth arëtic, can ba jal lueel ku lueel de Maketh Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyan piɛth Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë ke lɔ Ayual, ku moc piɛth Ayual ë ke bɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, wɛ̈ɛ̈r kënë yen ke wɛ̈ɛ̈r ba jal looi. So, wek ca kek leec, ku kë yen ba lueel aliu, because nyan kuc ku cath kënë yen, ke kë cï luɔi support ë kërac, but kë piɛth ayï luɔi support ënɔŋ nyan kuc. So, wek wut Ayual wek ca kek leec, ku mony cï Maketh, acä lëu ba lueel ku luɛɛl ka rɛɛc, ku acä lëu ba lueel ku luɛɛl ka ca gam. Because anɔŋ të yen kɔc gam thïn. Ku tën kënë yen ka bïn wek jäl a gam ya. But na ye tïŋ ya gam ë daai nyïn ka Aluat. Cause Aluat yen ka cï monyde acï tïŋ. Ku Maketh akääc, ka cïn kë lëu ba rɛɛc tënɔŋ en. Ku ka nɔŋ kuat, kuat de apiɛth. Yen ka tɛ̈n kuat ya Aluat. Ku Aluat yen ka nɔŋ jɔ piath arëët, ka jɔ Maketh jɔ wëër. Man wëër Aluat, wëër en Maketh. Yen ka bï wɔ ja, wek ja cɔl lɔ nɔŋ nyïïr dït. Bï nyïïr dït ja bɛ la caar mony tï bï ke gäm en. Bï gäm nyan piɛth an tï, ka bï lɔ tënɔŋ Maketh. So, yen ke wɛ̈ɛ̈r diɛ̈ ëbën. So, So, we ca kek leec. Ee yen, acï bɛ lɔ tueŋ, ba nya, aye thiic ë tɔŋ nyan tɔŋ, ka can bɛ̈n bɔ̈ ku thiic ë tɔŋ yïn. Acïn ba wɛ̈ɛ̈tdu ba mar ënë. So, ku Maker, yen ke të wën gɔl en ë tuul, aa ë nïm tök. Acïn piath en aduɛ̈r bɛ̈n Maker wɔ tɔŋ. So, jɔkë jɔl mac ë ka nïm tök. Ku luel wɛ̈ɛ̈tdu, can aca thiëëc yïn kï nyan tɔŋ ku jɔl gam ɛn. Ku buk jɔl lɔ tueŋ. Okay, ke yen. Acïn këdït yen ba bɛ lueel, because kë cïn kënë acïn kë ca kɔn looi, so I try my best. So, but if you are man, I don't think you know where you are gam. Yo, you know, you are gam, you know, you gam. Can an cï bɛ̈n löŋ nɔm, an cï tëë röt thok tɔŋ yïn, ku bɔ̈ ke thiëëc tɔŋ yïn. So, yen. Ka ba wël. Yen wël. Cï ɣɔn tɔ̈ wɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, panda cï, ɣɔn tɔ̈ wɔ Ŋɔ̈ndïïtda. Raan kɔn nyan piɛth ke bɔ̈ wun, abëlë wun ë tɔ̈ rɛ̈t deŋ ye wun miɛt. Raan kɔn mony piɛth ke bɔ̈ wun, abëlë wun ë tɔ̈ rɛ̈t deŋ ye wun miɛt nyin. So, yen, raan cï Maker, kek aa ya röör ke nyuuda. Ke nyïïr ake tïŋ tënë ëbën. Yen ke gɛ̈m. Yan bur wa wunda nhiar wute. Wunda thöŋ Mager. Wɛn jɔl ya thöŋ. Kë cït kën. Ee, so, gam ë diäk, bɛ̈n ëmëndɛn, panɛn Maker. Awulian Payaath, raan cï bɛ̈n ë nyin yic, ë Mabiöör Abëk. Raan ke bɛ̈n alɔŋda ë naar. Sorry, we naar ake thar we buk ke waan, wo cïn time. So, abuk ke maar kedhie, ba panɛ̈ɛ̈t en wän en dït, ku panɛ̈ɛ̈t en mama yen, kek abuk ke maar ë nyin, ku kënë abï ya panɛ̈ɛ̈t en Aluɛn Diŋ. Panɛ̈ɛ̈t en Aluɛn Diŋ ë Duken, ë ɣöl, Anaac. So, nyan panɛ̈ɛ̈t en Aluɛn Diŋ abï bɛ̈n. Thank you. Wun lek den Malual alek. Cïn nhial wun aba yar. Ye nyan mi diɛ ke nyar wek. Aŋa piɔ̈u yum ku ya nyan Duken. Ye ŋö dam ba luel ku ya mɛnh Duken. Apiɔ̈u yum ku ya nyan Duken. Ku diɛt agam kënë ë thiëk. Anything Bor. Wun na Awulian awun ye jɔl wɔ thɛɛr aye, yen abï gɛ̈r rin kuɔndim. O wun ye jɔl wɔ thɛɛr, ba ya thɛɛr në miɛth wut awɔ cien nin ya thɛɛr awɔ ke wo kuan nin wun de tiŋ jök ayual ku kuɔl ke miɛth nyin. Yen na riɔ̈ɔ̈k ke ye miɛth nyin, bï nya wek miɛth nyin. Ŋa jam ku kɔr wek miɛth wut. Wun de wä wek miɛth nyin, yïn ë mum nyim adut, nyɔr ajiɛth kac nɔm nyɔŋ ë jɔk, kënë ka bal ë lɛ̈k kɔc kuɔth. Yïn aba lɛ̈k yïn ba jal tɔ̈ raan. Këdiɛ̈n ë lui man ë piny. Ee, yen apiɛth raan thiin aba kɔ̈r raan nɔm en can an cï rɔt bɛ cuɔt ëmääth an cï nɔm yen. So, Nyiriaŋ lek bär ba nyin bɛ̈n loida. Taŋ ya wä cï raan wën ë nyan a jam nɔ, wën dun Malual, thar miɔɔr col yolë. Ya raan dïït ë wun aa. Ɛn cï ma mɔnɔ, aye, ɛn cï ma mɔnɔ, aye, Good morning, Chol Yol. Yen kënë ë meth ba jal woi ma. Yïn ca leec ya liep. Nyiriaŋ. Ba ya yï thii. Ama ba ya someone bä success bä luɔi support. Yeŋa bï a yï piɛth mat? Ka luɔt ke jɔ dhɔm piɔ̈u wën cie ya. We cak le we kɔc cï kueer, acïn kë piɛth, ai käŋ karou. Kë ye piɔ̈u kɔɔr ë tɔ̈ ɣɔn, ku yen cï Makër diɛɛr ye köölë. Ë raan ë ye nɔm wiɛi nhial arëët, raan ë ye nɔm piɛɛr Nhialic tëtui, yen ke raan ye kɔɔr. Aluɔt ee nyan ë first class. Ku ka ye first class lueel ka raan, yïn mony cï thiëëk, ku yïn ken thiëëk wun aŋɔ̈dït, yïn ye piɔ̈u la gɔ̈ɔ̈r rɔt, cï ke ye ken thiëëk. Ku jël bɛ ya mɛnh nyan de Flower Girls. Aŋö diɛ̈ man ë yɛn Maketh bɛ̈n gëër nɔm ku ca ye jɔ poor? Acan agɔɔth thiɛɛi jɔ lɛɛr, aka raan ye ŋö ye bɛ̈n aluɔt ka raan mɛnhkä, de ke lɛɛr yan ëmënë, yök ye pïïr nɔm, ku yïn yï lit wal wën wek koor, agut bɛ wek dhaman, adek yï jɔ bɛ̈n aa ye pïïr ye köölë. Nyan kai very special, so raan bï ku gam ë raan nɔm ɛn, so I have to go raan kɔn ni before I accept. Yïn ke wek lueel, nyan aŋic të ya lɔ nin thïn, të ye pääc thïn, ku të ye cool thïn, ee lueth. Yïn ŋic Maketh. Na kɔn Maketh ke luɔi ago, aca diɛl luel ke luɔi ago gut. Ɛn ë cï bï path wek kɔc kɔc, yen jam wek kɔc miɛt wek kɔc, ë kɔc lɔ ku jɔt kɔc. Ɛn ë cɔl Mabiör Abin, Biör Abin Ayol ë Deŋ da Jäŋ da kɔc. Arin thii yen ke diëŋ ŋic, ɛn ë cɔl Abal Aleŋ. Ruɔn da wä Maketh. Maketh ë wën ë nyan kai. Ë wën aa yen Deŋ da Döör. Ku Deŋ da Döör ajuëc. Ë wën, ë Deŋ pɔk awany. Lakin, të ye wo nyuur röt thïn, ajɔ ya Yaŋ da Döör ku Deŋ da, Yaŋ da Jäŋ ku Deŋ da Jäŋ, yen ë të ye wo jɔ rɔm thïn wo yen. Kɔc, raan yen Deŋ nɔm en baai tɛ̈n, ë raan ë cɔl Abraham Mabiör Deŋ, Mabiör cä bɛ wuɔn nɔm, ë de tɔ̈u ye köölë ka acï la pur. Raan dɛ ye thok guɔ̈p tɔ̈u tɛ̈n, ë raan ë cɔl Deŋ da Jäŋ Matum Rik, acï la pur. Kɔc cal ke ɛn, ë Biaar, Biaar ë cal kenë ɛn ë tëtui, Biaar Arɔk. Atim Yom Min acï cal, cï bɛ̈n kenë ɛn wën, Majök, yen ë Nyan Jɛi, wala yen ë Majɛi, atɔ̈u kueer. Aa ke kɔc cal kenë ɛn ë kɔc kä. Nyïriaar ka, wo bï ke cöu thaa thiëër. Buk kɔc ke bär. Ke bär, bär am bï rɔt kɔn. An ee cɔl Nyïriaar, Nyïriaar la Nyama Kuek, an ee nyan ɣɔl ku jal pana. Can tïŋ alɔn dït da. Alɔn apiɛth ë gut ye Nhialic. Ku Maketh, Deŋ mony dɛ, de ke jɛ yïn nin wakɔ̈u. Na tïŋ Maketh, Maketh acï ŋic yï, ana kan yï nɔm yen wakɔ̈u, acï Maketh abɛ̈r kɔɔr. Ayok aduɔ̈m man yen aluɔt pɛ̈n Maketh ade. Yöŋ du. Raan ë tëlë, Nhialic ke yïn. Thank you. Shukran arëët. Yen wo cï lɔ piɛth, ku ɣɛn bï Biöör Abit concluded. Agam wo wan, ku wo diɛɛr dhaman. I really appreciate cooperation on both sides. Lɔŋ nyïïr ku lɔŋ wël thii. Jamda is coming to conclusion. Ka wo wël thii, abuk ku je gam kɔc man madɛn ku bï nyïïr dït bï ke bɛ̈n. So it's only one person in ka cï döŋ. We bï wël piɛth wën cï ke lueel tënë, Bï ke jɔ diɛɛr thok ëbën very quickly, ku bï hand over to kɔc ŋuan. Thɛɛr ye Jiëëŋ luɔi yen ɣɔn, man yen acï nyïïr thii, ku cïkï wok päl, ku wo jɔ lɔ nɔŋ nyïïr dït, ku jɔ nyïïr dït jɔkï wok bɛ päl, ku buk jɔ lɔ tueŋ, buk lɔ nɛŋ kɛɛny, ku kɛɛny adɛ̈ rin ke nɔŋ bï jɔ bɛ lɔ mat, ku jɔ wok jɔ lɔ gam. So lɔŋ aŋicku apiɛth, akumadɛn, raan Macɔɔl cï jɔl a dhuk wet ker, mac thok. So, dhiën Maluk yen ka bï lɔŋ wɛ̈t thii yen ka bï guur. Yïn dhiëëu, bä. Ënë wïïr ruat tɔ̈ wëŋduɔ̈n ma wundiɛ̈n, kï duɔ̈n wëŋ tɔ̈ tɛ̈m ë jam. Dhiëëth a wïïr ruat tɔ̈ wëŋduɔ̈n ma wundiɛ̈n piɛth. Tɔ̈ kɛm ke jiɛɛm aŋaar ënë të thɛɛrda. Thɛɛr wän ya jak rëër ka ya yual rëër ya. Ku na wër mi cuk rɛɛr wut ciɛlic, ka ye bunyda yual. Dhiëëth a wëë wä, aye lueel acïn duɔ̈ɔ̈r, ye ŋu ye wok keny wedhie, ye ŋu ye wok keny bɛ̈i, ye ŋu ye wok keny wedhie. Maŋadiäk aye cï ciëër ë, Maŋadiäk aye cï ciëër ë. Oi, wën wɔ tëë, we ya ye thii ye wɔ kundi, aywa, juri. Duɔ̈k ye jɔt yaai, duɔ̈k röt jɔt yaai, ku da nɔŋ nïm wärken. Anyway, jamda cï thök, ku wɔ nyiëth thii malec, anɔŋ kɔc cuk ke waan ke ke kën ku ke cɔɔl, but dhamanda cï thök. So wek kɔc ëbɛ̈n, wek cï wek cuk ke lec ëbɛ̈n cï wek bɛ̈n, kɔc cï wek kɔc cuk kɔ̈k. Raan bï bɛ̈n ëmënë, Acuɔl Riɛŋ Mabiöör, ë nyan wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r Parɛŋ, ee yen abï jam nyïïn, ee yen abï bɛ̈n, wek ca ke leec. Side Ayual community, lɔŋ ruɔi, kɔc ke nyuak, ku kɔc ke röt diɔ̈ɔ̈r cï kɔc cɔɔl, ku yek wut kueer keer, ke päl Majiëth. Wek cak leec, wek cak lɔ. Lɔŋ de kaman, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ruɛike. Ben Padɔl, le Parɛŋ, aben jɔl paan Arual Bol. Wek cak lɔ. Kë tueŋ ba lueel ë rin, ë cɔl Dhil Maluk, Dhil Maluk Deŋ. Ɛn mɔny Yuaar, ɛn mɔny röt diɔ̈ɔ̈r, ɛn mɔny Guet Keer, ku në ëköölë, ɛn mɔny paan Pajiël, kɔn raan thiëëk ke raan paan Pajiël. Yen jam ë rou bï kamaan, alɔŋ nyïïr dït, ku nyïïr thii. Thɔ̈u kë thiök tɛ̈n, ë jam nyïïr thii. Ku bï kɔc dït ke bɛ pan dhamanden. So kaman bï rɔt lueel, ku ba këdï paandu bɛ lueel. Yen apiɛth. Tiɛm ba kɔɔr tënë wek cak muɔ̈th wek kaman, ku jɔ ya mɛ̈thka luat cï guiir, ku jɔ ya panda, wek cak muɔ̈th ëbën. Rin cï an ë cɔl Acol Riɛŋ Mabiöör, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r Parɛŋ. Ku an cï thiaak Adhiɔ̈ɔ̈k, ka kɔc Palual. Kek aa rin cï ka. Yen yïn Acol, ca leec. Kë tueŋ ba lueel ë raan biɛɛr tënë. Cï lueel wën thɛɛr, ku ka ka ba thiök cök tɔŋ nyïïr thii, because abï jɔ piny, acï bɛ jam. Raan ë biic tënë, ë cɔl Makel, Makel Bul, Bul Bol. Ë raan ë Nyuak community, ke mɔny Yuaar, ke mɔny röt diɔ̈ɔ̈r, röt diɔ̈ɔ̈r, ke röt diɔ̈ɔ̈r nɔm diäk. Alɔŋ paan Kueer, ë lɔŋ pïlɛn röt cak tïŋ tɛ̈n. Lɔŋ gut bɛ̈n, Manyɔŋ Arɔk, ku yï duɔ̈ɔ̈r arɛ̈ɛ̈r kɔc yic. Paan Kueer. Paan Dabë këde raan wën gɔl jam tɛ̈n, raan paan Dabë. Ku Guet Keer, en athiëk. Ka ye wok kan. Na jiël ku röt diɔ̈ɔ̈r yic bïk wok Guet Keer, Guet Keer nɔm diäk. Alɔŋ paan Diaŋ, raan bä ke ŋic ke liu tënë Col Akei. Raan de liu ya, ke support bï tɔ̈u, acï pol jït acï bɛ̈i, ë Maro Majak. Ë dï cï tɔ̈ kenë week, en cï lɛ̈ŋ operation ë cin, cï lueel, apology jït lueel kë. Col Akei liu cï tɔ̈ Africa. Ka kɔc ke Guet Keer kam. Kɔc tɔ̈ Guet Keer piny tɛ̈n, aa kɔc ke paan Pajiël. Cu MC Col Maben, yen cuïïr kë cï piath lë, ye köölë, ë Col Maben ka lɔ yen, kën Majɔk Arɔk. Ë Col Maben Awëër, ë raan paan Pajiël. Majɔk Arɔk de, yen kan tɔ̈ piny, ë raan paan Pajiël. Raan de paan Pajiël tɔ̈u. Ku tɔ̈u Bul Deŋ Dau ke, rɛ̈ɛ̈r kenë wën kënë, rɛ̈ɛ̈r kenë Makel, cï bï jam. Ku raan jam ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke raan ke ke nyïïn thii, ku wɛ̈t thii, nyïïn thii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wɛ̈t thii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ke guur. So, ke ba lueel ë kɔckuɔ, yïn Acol Riak. Kë rɔt bɛ dɔc looi, bï generation cï Makel, bï kɔc dït cɔɔl lueel panda, acï nyan de Kɔŋɔ̈ɔ̈r cä nhiaar. Yen ke ke le wɔɔk, ku le nyan ë ŋa? Ku le nyan Diŋ Aruɛi. Ku le ka kɛn wuɔ̈c. Jam kan ŋɛɛc, ee ŋɛk këde lueel. Ku la ye wën, ë cï bɔ̈ man guɔ dany. Ku ke të din ë lueel wën ë bɛ̈ny thiaŋ nyan bɛ̈ny. Yen dɛ̈t can bï määr ë gääu cït gääu. Because mïn bï corona, acïn makeup de dhuëëŋ cï ku tääu, aŋiɛc wën nyïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r rap gääu. Because makeup de dhuëëŋ atɛ̈ɛ̈u ëköölë, abï a tääu ku cïth kɔc nï bäu. So ayen, gääu dun aŋicku. We bï dhiɛl gääu, abï a tääu ku cök. Because tɛ̈ cï bɛ a luk cï ma wan, acä wan yiëk kën bɛ tääu. So yen we nyïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we kën gääu. Wek ë tɛ̈ makeup de dhuëëŋ. Number two, yïn bï jam. Number two, yen kë ba leec tɔŋ kɔc thii cï wo kuɔ̈n nïïm. Në run cï lɔ, ke tɛ̈ kɔc ruääi paan Diŋ, ku kɔc mɔ̈ɔ̈th paan Diŋ akë kën bɛ̈n këpiɛth, akë cï bɛ̈n kërac. Ku kööl ku cï mïth kɔc maan nïïm lɔ̈ɔ̈r, ke ke tääu në wɛɛk, aa wɛɛk ë diëër, ɛn ë bɛ diëër. Tɔ yen Maketh, yen ee ku leec arëët, ku ë bï nyandun bä ke jɔ leec ëlë. Lakin Maketh ee ku leec, ee ku ŋic wään röt dï Maketh, ee kɔc bɛ̈n jɔ lëu lë ka de nyan duɔ̈l ë thëëi. Ku na ca looi Maketh ë wälë, ca kɔc cɔɔl aköl, ku lueel an, thiaŋ ya, ake jam de kɛɛny kë bï looi, wën ye jam bï kɔc jɔ lony kɔc la tënë kɛɛny. Ke yïn Acol, yïn këdu ba lueel da, aŋiɛc yïn bɔ̈ Brisbane. Ku yïn kë lɔ kɛɛny ke ŋic Brisbane, yï lɔ këpiɛth. Maketh acï bɛ̈n paan de Wulën. Wa kɔɔr nyan kuc, wa ye thiic, ë kɔn Maketh ë kueer thok. Kueer bɛ lɔ bei, bï lɔ de la diëër, ke ke bï wɔ. Yen, an cï jam arëët jam diɛ̈ bï ciëën. Ku kë tueŋ ba kɔn lueel, bɛ̈n ë bɛ̈n yan Brisbane, an abɔ̈ ke nyan kɛn yök kɛn. But acie Brisbane wën ë ŋic yen because wo kuc Maketh. Especially yan a raan kɛ̈c piny, Maketh akuɔc guɔ̈p ku aya piny. Ku ka ye kɔn piath ba ŋic guɔ̈p before bɛ̈n wɛ̈t ye bɛ̈n ë lueel. So na ca ye piŋ cï man cän ë piŋ aya guɔ̈p aŋot ke ŋiɛc. Ye raan, ku ba bɛ̈n jɔ ŋot ka lueel wɛ̈t. So aŋot ke kuc Brisbane, aka ba kɔn nyic, bïk jɔl a nyic. Ke ca kɔn nyic. Ye ba guiir, ye ba tïŋ go. Aba ja tïŋ të bï në luɔi thïn ba raan kaar ke bï. Ye kɔn Maketh rɔt jɔ. Ai ke bï. Aya, ya, di bï loi ku. Raan wär piny nïïm, ku ke piɛth, ku ke raan ye kɔɔr baŋë, raan piɛth, ka ba cï lɛ̈r. Agak ke bär, yen. Mabiöör abï da bär, so alë ba jë dhiau. Yeah, ë wël nyan kën Mabiöör abï. Yen Maketh Bul, ɛn thiir ka lɛŋ lon. Na bɛ cä jɔr alë, ke bï rɔt jɔr. Ku na kuc Maketh Bul, yïn acɔl riääk, piny wën aa lueel ka ke jam kan. Because ë pinydan ë tui, ë kuɛɛr raan piny Maketh. Akë cï wɔ dïït wään ben ke wɔ tui, ai wɔ dïït tïŋ Maketh bï jäl tui. Na wään cï lueel nyan tui, ë lɔ dïït tui. Acie racist. Ë bï kɔc guɔ̈p ke tɔ̈ paan tui, kɔc cï Maketh. So ayïn Acol, bï rɔt jɔr ëla bï rɔt dhiɛl looi. Lakin kë kɔɔr ba lueel, ca piŋ tɔŋ nyan kui, lɔ ye diëër lɔ nyan kui. Wok wäär wok aa ke leen luɛt, ku le yïn aluɛt, yïn kɔɔr ku kueer kɔɔr wei ë kɛn, cïn ë lueel en, awok ke lueel en. Lakin ku gam, ku ke ca bɛ̈n wään bï cieŋ but thëëi ke riŋ, ka de wɛɛi ke duɔ̈ɔ̈r, cï kɔc ke cath aköl. Lakin wään cï wek gam, wo cïn guur cuëër. Ke mɛnh adhuɛ̈n, wala lɔ tɔ̈ nyan adhuɛ̈n, këde ye lou dï? Acäk gam wek cïn guur cuëër. Ba na cäk ye gam ku cɔl ya luɔt en thiëc ke kɛm puɔ̈n, ke ka cï lëu gam en ka cïn nyïïr akäc ke cɔɔl. Ku bï bɛ̈n, bï nyïïr akäc ke bï bɛ̈n ŋoot ke tïŋ ke ya dɛ raan ye raan dɔ̈ dï. because yïn raan ë nhiëër mɛn kuc kë piɛth, acïn raan mɛn ë kë piɛth. Aluɔt ku cï daai, ke piath cän ku bɛ daai adɛ. So anhiaar ku cän nɛn kë piɛth ë lɔ kën yen. But ë jɔ piath ya cän ku ŋot ke ŋic ku cän ke ye cɔɔl nhiëër ya sometime, aye luel ke cɔɔl. So na nɛn kë thiin ŋot ke dak, ke buk ŋot ke thol ku piny, ke wo nhiëër aka piɛth. So kënë ayek yen ka yen tɔ̈ ya. Col Mabel. Cɔ Maketh jɔt rɔt bï tïŋ. Gɔl ke wɛ̈t ke wɛ̈t. Yen, abï Col Mabel abï cɔɔl, ba wɛ̈t bɛ thöl. Bï Maketh bï rɔt jɔt. Rɔt dhiɛn jɔt ëtök. Rin kuaŋ aduc arëët awoi röt theek ciɛɛŋ yic, woi piŋ wɛ̈r gak, piaŋ kɔ̈k ku pal kɔ̈k. Rin kuaŋ apiɛth arëët awoi röt theek ciɛɛŋ yic, woi piŋ wɛ̈r gak, piaŋ kɔ̈k ku pal kɔ̈k. Aye, wɔ riu rin nɛɛi, wɔ riu rin ke ku kuar ayuel, ke ka ya thiɛɛi, raan ëbën abï col kuul nhiaar ɣɛɛc, të le në mïth pak, wo nhiaar röt woi röt cɔɔl ya ku duaal, ku duaal du kuur ayuel ku kuar. Ku duaal ajak, ku duaal dabek, ku duaal kueer acïïk, ku duaal awëër, ku duaal acuɔ̈ny bɛ̈ny. Wo wɔdhie woi röt cɔɔl ya wëndiɔ̈ɔ̈r, kë ye wo diäär theek, ku duaal du diɔ̈ɔ̈r ayuel ku kuar. Ku duaal du man ku, ku duaal du tiɛŋ diɔ̈ɔ̈r, ku duaal du nyïïr ke wut Padiäär, we ca keek muɔ̈th, piny ee kë yen ë tɔ̈ lɛ̈ɛ̈t, wo theek rinkuɔ. Dhiëëth ayuel ku kua nɔŋ mïth, diŋ dabek, kuer kɔ̈ɔ̈c, ku week kua cuɔny bäny. Rin ka ayuel ka cï bï puɔl baai, ka cï bï puɔl baai, ka ye rin piɛth. Dhiëëth ayuel ku kua nɔŋ mïth, diŋ dabek, kuer kɔ̈ɔ̈c, ku week kua cuɔny bäny. Rin ka ayuel ka cï bï puɔl baai, ka cï bï puɔl baai, wo ye rin piɛth. Ka piɛth diäk aa yɛn ke ciɛɛŋ nhiaar, we yak leec we kɔc röt gam dhuëëŋdiɛ̈, ba we leec wedhie pan Bulbul, we ca nhom. Maar aye dït arɛ̈ɛ̈r bï ke yen ya thiɛɛi ë piny ata. Ku yäŋ de cieŋda diɔ̈ɔ̈r ma jɔŋ ke Bol ma nyiën, pal ke ɣɛc cak kë cɔl ma keth ë bul në ciɛɛŋda yic, ku riëëcda yic, ca bï lueel arëët abä päl jäŋda yic. Luɛɛl adï nɔn jam can cɔɔr. Anhiaar ba cieŋ wär, anhiaar kë piɛth ë, Padiäär da ɛn cieŋ wär aŋic nhiëër. Wän mäth ciɛɛŋdu ka lin. Wo bï cieŋ wɛ̈ɛ̈r yiic Padiäär yic, ku diɔ̈ɔ̈r ë cieŋ ke liec wën wun, wo ya cie nɔ̈k, jënda, röör diɔ̈ɔ̈r Padiäär. Ɣɔn ë wïr wä dɔc wënduɔn ma wundiën piɛth, ë cï duɔn ë wëŋ raan ë tɔ̈u kɛm ke ciɛɛr ma. Piɛth a wïr wä dɔc wënduɔn ma wundiën, ë cï duɔn ë wëŋ raan ë tɔ̈u kɛm ke ciɛɛr ma ŋaar ë në të thɛɛrda. Thɛɛr wän ya cai rëër ë ka ya yual guëër yai ma ŋaar, wën a wër yï cuk arɛɛr ë wun ciɛɛlic, wo ka ye buny yual. Yen a wëë wa, aye lueel ë cït kööl, ye ŋö ye wo ke nyuɔ̈th, ye ŋö ye wo kɛny lɛɛr, ye ŋö ye wo kɛny bɛ̈i? Maŋadia ka ɣet cï cïïr ë, Maŋadia ka piɛth cï cïïr ë. Jök. Shukran arëët. Ama biɛr. Kɔc kë cï tïŋ abï lueel. Kɔc kë ca tïŋ mɛnh riääk abï lueel. Kɔc ca piɔ̈u thïn tënë. Kuɔi. Ee yen, an cï bï bɛ jam arëët because an cï kuɛth anyin. Ku an kën gam athok. So, Maketh aca tïŋ, ee raan kääc. So, ku kek aa nyïïr ye, kek aa röör ye nyïïr ke first class ke bɛ̈i. Aywa, wɛ̈t diu ka. First class ë lɔ. Wɛ̈t diu ka. Ana jiël kɔn ŋoor, ë ke tem ke lɔ piɛth. Ee lɔŋ de wunde, ee ri jɔl baai, të cïn awëë, mat ariɔ̈c bä la jal. Wundït aye bäny thiëëc, wun aläŋ gök pan ë yuɔɔr, wïc wo cïn baai, wo thok ë luɛɛl ë wek. Ɛn acï kën aköl, ëdï cï kɔc nïm ja waa wɔ ke wun. Akɔn. So, kën abï tɔ̈u ya, aca bï jäl wek luɛl ɛn acï gam. Acï Maketh aca tïŋ guɔ̈p, but Baŋ cï döŋ abï nyïïr dït abï jɔl athöl, because acï nyïïr thii, acïn kë lëu bï kë jɔ athöl ke cïn nyïïr akɛckë. Ana cuk daai cï man cï wo daai wak abɔ̈ ku bï ku bɛ̈n daai, but kɔc bï jɔ gam aa nyïïr dït. So baŋ cï döŋ abï jɔ yiɛ̈n nyïïr dït, ku abï kë jɔ la tïŋ. Bï kë jɔ gam cï man cï wo ke nhiaar, ka bï kë la pɔ̈l, ka bï jɔ la tɔ̈ wei, bï jɔ la tɔ̈ wei ke cin. So akënë abï jɔ tɔ̈ ya. So jam nyïïr thii acï thök, by the way. So baŋ cï döŋ abï lɔ nɔŋ nyïïr dït. So we cak leec. Yïn ca leec në col ë riääk, ku kamaan cï bɛ̈n, kɔc ë kɔc cï bɛ̈n ke cï gääu. Ɛn ke thiin Maluk, yen cï këdït bä bɛn lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ke cï nyïïr thii cï gam. Yen acie rin. Acie rin ke bï a jam arin ma ke gun. Yen time, time. Yen abï dhiɛl kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen introduction thiin ca waan, ɛn ke thiin Maluk. Ɛn raan ë kɔc ke rou ëtɛ̈ɛ̈n. Ɛn mɔc rou diɔ̈ɔ̈r, wek ke rin kuɛn mɔc Kɔŋɔ̈ɔ̈r Pawïïr. Yen ɛn raan paan Aruan Bol. Yen tiŋ në paan thiin Maluk, ë nyan thiin na kuɔn Aruai. Yen tɔ̈, tɔ̈ ciëën ëtɛ̈ɛ̈n. So yen, ake ku cie raan lëu paan Arual Bol ke të ca thör, të ca tek tï. Lakin kan bɛ̈n ku ba wau, yen ë ke lok paanë. Ke ba lueel lakin. Nyan kai ya nɔm paanë, so yï wën kuc guaŋ nɔm, guaŋ nyan kai, guaŋ nɔm, otherwise jam abï kɔc. Na ke bï rɔt lueel lakin jam acï kɔc, yen, yen, jam ni dhie cï thok, ku kakë Jiëëŋ, woi Jiëëŋ. Kë ba looi ëmënë, wen ba lueel yïn acol, ku athɛɛr ku lɔɔk yïn tääu duɔ̈i yen dhiɔmdu, cak na dhiɔm thiin koor, ke yen tääu. So, ku ba bɛ̈ɛ̈i bei tɛ̈n, ë tääu de nyïïr thii. Ku mɔc dït ë tɔ̈ ke jɔŋ arɔp ënɔm, këde bï lueel ëlë. Yen aa tïŋ ke bï jam jɔ biɛɛr. Ku aa raan thii, mɔc dït tɔ̈ ke jɔŋ jɔ bɛ̈n. Ë kënë ŋa bï rɔt looi? Ke këden ke ba looi, ku bï jam na bï dhiɛl kɔc. Wo bï röt dhiɛl kɔc, jamda cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, but malec an, acï nɔm röt ba bɛ̈n abï nɔn ë kë ca wuɔc ke päl ke ɣɛn. So, kënë ë këda wuɔc nyïïr thii, ku ka bï lɔ tënɔŋ wɛ̈t thii too. So, yïn ba dhiɛl dɔm cin as well. Wɔ cï dhiɛl thök la col riääk, ku jam nyïïr thii cï thök. So, nyïïr dït abï a take over, ku röör dït abï a take over. Yïn la bul dau, nyan dït. Ee yen, shukran. Wo cï ŋic thok, wo cï time cuk save on our side, so I really appreciate cï wo thok thïn. Ku ɛn ë priority. In the end, anɔŋ lɔŋ thïn cuk wään wën cï man duma ke bï rɔt jɔt. Kënë math ke. Kë yen ë formality yen ke cuk dhiɛŋ looi. Kë ba mar side, yen wo nɔŋ kɔc ke ruai ke bɔ̈ from interstate. Acï Makel abɔ̈ kën a lot of people, ku ke raan Canberra cï të ŋic wo wën thïn. So kë ba lim nɔŋ week, we wɛ̈t thïn, ë kɔc ke bɔ̈ from interstate, bïk röt jɔt, ku bïk röt nyuɔ̈th kaman. Kɔc ke bɔ̈ interstate ëbën. Ee yen, we kaman. Ayual kënë ruɛi ke bɛ̈n kan, abɔ̈ from interstate. We cak leec. Kë rou can ba jam ba jɛ concluded. Ɛn cï rin ke lueel wën, ku apiɛth for the record, yïn alɛ ke we cak ŋeer, ka piɛth ba rin ku ba ke bɛ lueel formally, yïn cï number wën ba rin ku lueel. Alɛ. Ee, ke dhaman tiɛɛt ɛn, kaman, am wɛ̈t tök ba lueel by saying, an lec both sides të cï ke jiɛɛm thïn, the next turn bï bɛ̈n, ee kë ŋic dït kënë wɛ̈t wɛ̈n kuɔ. Ku jam aba dhiac ke luɔi facilitated, but acie ɛn kääc yenɔm. Ee formality abac, can ba tɔ̈ around, but acie ɛn kääc yenɔm, raan kääc yenɔm ë ba jɔɔk arɔt. Kënë yen ka ba lueel. Ku week, ëna yak ya dhiac ke we tïŋ ɛn baden, kɛn duba kënë Makel, ku jɔ ya wɛ̈t töŋ ɛn ëbën tɔ̈ tueŋ tënë ku the second row, ke ya wo kënë. Jamda acï kɔc tënë, alɛ yen ka bï rin ke lueel, ku yen ka bï pass on to Pajɔɔk. We cak leec, malec sometimes, në ka të yen ka bï nïm mal. So, ɛn ka lɛ̈k däm Maluɛl, lɛ̈k däm Awel, an Kɔŋɔr, an Kɔrɛc, an tiŋ Luɛl, jaŋ dɔm, an tiŋ Awel, cɔl däm jɔl na. Yïn ca leec, yïn cɔl Maluɛl, Maluɛl, ke wo luɔi wo yïn. Thank you. Kɔc kɔ̈k lë ba ke luɔi acknowledge, ai mɛ̈th ke Nyaluac, ku mɛ̈th ka luɛl piny. Malec, ë mafrut bï wo yïn, but wo cï cïn zaman. We promise, köölë kɛ̈k we bï nɛn zaman. We wek jam. Wek cuk ke leec bɛ̈n cï we bɛ̈n. Wek kuɔn cuk ke waan ke piɛth, malec. Na nɛn time nɛn lek ke kɔc kɔ̈k we abï nɔm bï ke jam, zaman bï. So, kënë päl ke yɛn aca wuɔ̈c arëët, but acïn bï bɛ̈n wek yen. So, we cak leec wedhie wek kaman cï bɛ̈n, cän bï jamda bï jal lɔ, të nɔŋ nyïïr dït. Jɔɔk en ke ba cɔɔl, can bï a bit of introduction bï looi, ku yen ka bï a la tueŋda, ku mɛn ë dhaman. Ee, këdï ca tuaar. Ka dï ɣɔn na tuaar wun këdï ca këthiin ë lueel can acï piɔ̈u miɛt arëët ë tïŋ. Ku arɛ̈ɛ̈r an ë Kakuma. Raan cɔl Maketh Bul ka ye mɛnh thiin ya tuɔɔc piny. Ku le en arëët bï culture ë Jiëëŋ bï ŋic, go ya yï bï lɔr, bï jɔ lɔr adiɛt. Ë can acie diɛt go ya yï wɛ̈ɛ̈t, go ya diɛt. Na ye wään bï paan ë bï lom pïïrde le pïïr, ku lim bɛ̈n, go lueel ca bɛ̈n, go lɛc bɛ̈n, go lueel, oo, ke culture da ɣɔn abuk cök. Maketh wään lui ke wook lɔŋ de culture. Ke dï löŋ piɛth cï looi në kööl, acie löŋ cuk bɛ yök në ye run juëc yiic. Acï wën ë määr cän bï met bï wun cɔɔl ku lueel ke nɔŋ raan ca nhiaar ë tïŋ. Wään luɔi an amär guɔ piɔ̈u miɛt. Cän akën bɛ piŋ aya piŋ wään ë Kakuma cän bï nya jɔ mar, ku lueel nyan athiak, ke ka jɔ lueel aya cï kuar acï gam. Maketh Bul Bol aca leec. Ke ka ke kɔɔr pïïr. Raan ke raan töŋ de kɔc kuɔ, nhial guɔ arëët. Ee yen, thank you, wën gäi. Yen an, ee cɔl Pajɔk da rɔŋ de Deŋ da Yuɛl. An, Ayuɛl röt diɔ̈ɔ̈r. Wan muɔny Guetkiëër, wan muɔny paan Paciëk. Na ye nyin kääc an, ë tën kënë, ke an, cie monydït ë lɔ nɔm. Monydït acï döŋ ë ɣël ayic. Yen en raan thii, ku yan ke nyan dïït bï lɔ nyïïr awën cök. Yan nyan, ɛn nɔm ë kɔc ciëën ke cï bɛ̈n ëköölë. Ku röördït abï nïïm aa röördït kɛn wään bï bɛ̈n, ku kɔc dït kɔ̈k bï bɛ̈n. Ayen jam lak abï lɔ tïŋ apiɛth, ku we ya ke leec, an, ë jiöl. Ajam jam an, ajam Maketh ke le abï ë nyin jɔt ke tɔ̈u, lɔ wun ca kɛ̈c, acie lɔ kɛ̈c Maketh. We ca kek leec. Jam abï tɔ̈u në jam nu. Jam lak abuk cä ciek cï man cï nyïïr ë kɔc yen ke ciek. Cän kë kɔc riööc paan ë ke ka piɛth yöök riëëc thïn, acï ke bä bɛ yen kɔc miäk thaade. Ku na nɔŋ dhaman cï a yök, ke ke piath bï raan abɛ̈n ku lueel kë piɛthde, ku lueel a yes. Ee yen ke ban kɔc thïn gam, ku bä kɔc cï bɛ̈n dɔ cɔɔl, na nɔŋ raan nɔm ɛn, you highly welcome. We ca kek leec, Nhialic ë yï. Yïn ca leec Pajɔk. Yen, malec, abï kuɔ̈c tïŋ wën nyin, lakin aa ka rɛɛr wël, wël kuɔŋ, wël kuɔŋ ë man pere. Aluel thaar ɣɔn ke thar, acïn kë rɛɛc ë guɔ bɛ̈n de dhaman de kënë. So jam acï määt, I think kɔc aa röt kuöc në ba tïŋ paan Australia, wël ke wo tïŋ alɛ acï bɛ̈n, acï bɛ bɛ̈n. Ee suppose bï jam nyïïr thii bï looi separate kënë jam nyïïr cï ke thiak cï mandan kënë. Acän cïn time ku ye paan Australia, yen acï wo ye määt. So wo cï buk run nyɔ̈ŋ wo ye nyïïr dït. Wo ke bï nhial läŋ nhial. Yen ye wo tïŋ wo ka ye bɛ̈n, suppose cä we bɛ̈n. So kë ba lɛ̈k we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jamda ku wo tuŋ Padɔl. Padɔl ë nɔm dhïc. Ku wo Pariŋ wo ye ke mar kënë kë baar. So nyin wën wek kë baar acï rɔm dan ca wo cï lueel represent wën. So there's no more kë baar again. Yen, ku wo tuŋ Padɔl, ka Padɔl dït atɔ̈, nïm juac ku tɔɔr thiëëc. Nyïïr ke Padɔl atënë cak tïŋ ke diäk adhiën yuɔ̈r kuël diiŋ. Ayen akon nyuɔ̈ɔ̈n, ku jɔl a wër de Maria, atɔ̈ tënë. So, ë nyin kënë, yen abï bɛ̈n. Wo nɔŋ nyin näär akiɛɛr thar, tɔ̈u paan ë Biöör ke keek, Uncle Diŋ Aruëëc, Diŋ Adiöör, paan ë Biöör. Kɔc ka diöt dït aye paan ë Biöör. Nya Luaŋ Ajäŋ Maluɛl atɔ̈, ku nyïïr kɔ̈k ke paan ë Biöör, ku jɔl Awaŋ Ajäŋ Maluɛl, Awaŋ Biöör Majur Malec Awaŋ. Atɔ̈ tënë, ë nyin kënë alë bï ke lueel represent, ku näär ake thar däŋ. Mama yen ë mɛnh nyan paan ë Yuöt Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Lakin ke ka cïn arëët dïïtë. So, yen ë kë tɔ̈ ba jɔŋ Ajäŋ ë kuur nyin kënë, abï yen nhiaar weŋ paan Deŋ Malual. Raan akën guɔ bɛ̈i now, wut Tui. Tui yen atɔ̈ ma ke bul ke ye mɔny. Ayuäär pan ë den Awulian. So, wa Awulian tɔ̈ wo yiic, we buk ke nyɔ̈ŋ, ku nyin abuk yiën dac cueek. Malec baden, we ya dän abï ruɔc cak tïŋ, lakin nyin kënë abï adïn mun ku damer, abï lööm baden le yen bɛ̈n. We ca tɔ̈, aruɔ̈n bol anɛn nyïïr juëc kɛn cï ke thiaak within Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, raan töŋ ŋiɛc kɛ̈t dït ë Yäär nyan Buɔɔr, Yäär Manyaŋ cï piŋ ë nyan Akuɔl Arëë. Aluɛn Arëë atɔ̈, nɔŋ Col Makur, Col Makur ë raan popular, adhial kë ŋic. Ee wën Aluɛn Arëë, atɔ̈ tiŋde tënë. Aluɛn Arëë ë thiaak Pawïïr within Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee Paw, atɔ̈ within Pawïïr ya dɛ̈n. So, Yäär nyan Buɔɔr aŋic raan gäk, lëbï raan gäk yök cï riɛn bï lëbï jam nyin wac cï. Yäär akoor arëët dïït, ku wa wac akoor. So, Yäär yïn Yäär nyan Buɔɔr bɛ bï next time bɛ̈n wa wac. Ruäi agäk, wek kɔc kɔ̈k kɔc aa nïïm bɛ̈n määr. Ku thiëk yen kɔc bɛ̈n däm ater wek kɔc bɛ̈n ke wek tïŋ wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na nek raan wek waan ka cïn kë cï ku gossip. Run aa lɔ, ana lɔ run cï man ke wek gäi bat. I don't even know what to do because kë riɛc bɛ̈n ya experience. Na cïn kë cï kɔn looi, ke kë tɔ̈ yïn thïn, ke yïn cïn experience. Raan yen buk, raan kën thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke wa waida, Abul Aruëi, ee man Bul waida. Abul Aruëi atɔ̈u nyande tënë, akon Gäräŋ Agäk akɔc duk atɔ̈, ke nyan wa waida. Ee raan tɔ̈ kën wɔɔk, kɔc bï kɔc bɛ̈n dɛn Aruëi atɔ̈ lɛn kë tɔ̈, by the way, ke yen raan dït ë ɛn. So, yen kënë yen support bï ye looi, but acï lueel looi. Arëër piny tënë kën wa wac adɛ̈n Lual abɛ̈n baden dhaman gur jam. Ke kɔc ke ka kɔc tök kën wook. Mama yen, ëmɛn nyan paan Yuöt, kɔk wa keny, Agɔt Deŋ Malual, atɔ̈ kɔc ke wai tënë ke ka bï jam baden. So, kë bï rɔt lueel wek kɔc kuɔ, yïn Pajɔk, raan na nɛŋ kë raan nɔm abadäl nɔm bɛ̈n ëmɛn tënë wook. Can kë baar, yen ënɔm wook, ka rɛŋ yen cï wook mal cï jam ëthɛɛr. So nyan ëbɛ̈n ë nyan ë tuŋ Padɔ̈r. Padɔ̈r anëŋ ë juac ku tɔ̈ thii ku kɔc juëc tɔ̈ thïn käkë, yen abɛ̈n acän kë bä ke ya bɛ̈n aku ya mac nɔm. Ku këduɔ̈n cï jam ëthɛɛr, biäk cɔl Mabil, cï bï bɛ jam. Ee, yen yïn ca piŋ. Kë bï lɔ lueel cï jɛ bɛ̈n, raan cɔl Maketh Bul, de nɔm nyïïr ke cïn ka dhïc. Nyan tök Adiɔ̈r Bul Bol, cï thiaak ke yuäär, ku tënë wei yiic ë ruɔ̈nde. Raan number 2, Akon Bul Bol, acï thiaak Nyawɛn, ku ka tɔ̈ wei yiic tën. Raan number 3, ee Nyäär Bul Bol, acï thiaak Padɔ̈r Kɔŋɔ̈r, ku ka tɔ̈ ya dɛ̈t ke ruɔ̈nda tën. Raan bï bɛ̈n ë cök, ee Tɔ̈r Bul Bol, acï thiaak Kɔŋɔ̈r ë dɛ̈t, ku ka tɔ̈ ke ruɔ̈nda në ye thaarë. Raan dɛ̈ tɔ̈ ë Kueer Bul Bol, atɔ̈ wei yic adɛ̈t, ruɛ̈i ke ka tɔ̈. Wën ë cuut ë Col Mabil, kɔc lïŋ ka cï kek tueŋ, ku kɔc ke ruɛ̈i atɔ̈. Na la raan töŋ de ke maric raan töŋ lë, ke ke bï a ŋic ruɛ̈i ke Maketh atɔ̈. Dɛ̈t cï wo mɔ̈n nïm, Maketh anɔŋ mäth ɛn cɔl Victor. Victor ë ka tɔ̈ tën ke mäth Maketh. Yen aya tïŋ ke kën nyinde akën lueel. Nyinde ɛn, na ye wok, ayuk lueel ke wën kɛ̈ɛ̈da. But ajɔ piath bï ŋɛk bï jɔ tueŋ ë nɔm de yic. Victor ke bän nyinde ba yiën en alë, ku bï këde wau. Or bï ye raan, yen raan ruɛ̈i ke yen atɔ̈ tën kënë wo yiic. Ka ke ke ka ke kɔŋ. Wɛc kɔŋ, wo nɔŋ wädïït, yen këdïït paanda ëbën, atɔ̈, buk lueel alë. Ee kë tɔ̈u kën. Nɛ̈r kɔŋ, në nɛ̈r acï jam wën, yen nɛ̈r ë Maketh. Ke ke bï jɔ jam ë döörë, abï ya keek that lɔ wook, yen ka bï ku mat thïn. Aa kën abï tɔ̈u ya. Kɔc Ayuël, raan töŋ Ayuël acï jam wën lɔŋ de wek thïn, but apiɛth bï raan töŋ de Ayuël bï bɛ̈n tɔ̈u ë nyin yiic. Kënë ka lë ba lueel, ku dhaman ë ka bï ku cuɔ̈t, can piny alɔ ke lɔ tëde. Raan ba cuɔ̈t ëmën wek kɔc kɔ̈k, aya kɔɔr ke raan de wur röt diɔ̈ɔ̈r. Raan de këdan bï jɔ wau. Raan de röt diɔ̈ɔ̈r. Ke na cï dhaman cï yen lɔ, ku ka bï raan de röt diɔ̈ɔ̈r bɛ guur ëlë, ke ka cä bɛ looi ya. Raan bï bɛ̈n, ee raan de wut, yen ke ba jɔ cɔɔl, ku yen bï bɛ̈n tën. Ee yï raan de wut, raan de Raan wut ka bï bɛ̈n, bï tëdɛn bɛ̈n jɔ luel, ku buk lɔ në ruɛ̈ɛ̈r wei, ku bï raan jɔ guur ëlë bï bɛ̈n akɛ̈r. Aye ke diaak kɔ̈k ba lueel ka yïn abur, ku buk röt pär, can buk käk piɛth kuɔn bɛ yök köölë, ayï ca leec, ŋic raan cï bï jam ëtën. Okay, nyin bï bɛ̈n ee nyin wut Padɔ̈ɔ̈r, raan bï bɛ̈n thïn ee nyan Bor Deŋ Maria. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët, lakin nyin wut Padɔ̈ɔ̈r acie an bï jam thïn. Adhiën yuɔ̈ɔ̈k. No. Dhil Padɔ̈ɔ̈r ee juany ajam. So yïn ka nïm. Thank you. No, no. Acï yïn. Adhiën yuɔ̈ɔ̈k ee raan family, ee raan ke woi paan arun ku na cï cäŋ jam ka cï problem. So yïn nyan Bor, yïn Bor kï bɔ̈, adhiu dot acï bï jam, adhiu dot ee part of us ke woi paan arun ku cï man kï yïn, she's my friend. Ku Okay. Aya na kɔc ke yïn bɛ̈n man adäu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ba kɔn lueel ë këriëëc, ɛn cɔɔr Aruɛn Deŋ Gak, ɛn muɔny Ayuäär. Ku nyin jam ɛn ëmën, an jam nyin wut ku awïïr. So, yan raan wut, ënë kɛn nyin dït cɔn kënë. So, kënë ba lueel, kë kɛn kɔn yen fursa, alɛɛc, kë cï piɛth cït kënë, cï rɔt jɔ ba looi ëköölë. Ku cuk bɛ̈n tïŋ, ke wo kɔc ke wut. Kë ya raan wut, ku ya raan ŋuɛ̈ɛ̈n, ba kënë ba bɛ̈n witness, ke kënë ë töŋ de ka cam nyin riɔu. So, yen ke kënë ba lueel kan kë. Kedhie Nhialic pïïr, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we wut Nyuak, we kun, wut Ayual, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Amath Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ënë ruɛɛikë, wut Parɛi, ye wut Padɔ̈ɔ̈r. Yen, abï rot kuɛɛr lööm, lakin nyin acï lɔ bï rot nyiëëth. Raan yen cuk yiëth nyin, adï cï nyin la guɔ lueel, ke na cï yiëth ya, ke ka cï guɔ ya yic diɛ̈ ya, yen cï bɛ̈n thïn. Ɛn bï rot lueel, ɛn cä yen Akol Nyuɔɔn, ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn Padɔ̈ɔ̈r. Ku ɛn acï jɔ jäl, ɛn cï lɔ ë Juɔŋ, ɛn man Adan Deŋ Gäräŋ, ɛn man Adan Jokop Deŋ. So, ke ka rin, ke kaka. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, ke we wut Ayual, ku yak wut Nyuak. Yïn ba tɛm thok jam, kaman jam wën ɣɛn. Ɛn cïn wën juëc ba ke lueel, amiɛr piɔ̈u, acäkï looi, ë kë piɛth arëëtic, alɛɛc ë tɔŋ week. Cï röör gɔl tɔŋ week wään, ke we wut Nyuak, ka cie yic ber ëmënë, kënë acän wek leec arëëtic dïïtë. So, mɔ̈kë wecin thïn, ku bäkë nyïïr aa tɔ̈u, kakë ka nyïïr aa kac kuur, lɔ̈m ke thiak kek acuk ke yiën wei. Na cï raan bɛ̈n, ku bï tëëk yï nɔm, ku thii yïn këdu, ku lueel ɛn akɔɔr këdu ɣɔn, ke ka ya tïŋ, ke cïn këda ka lëu bï yïn jɔ bɛ jai. Abɛ̈n cä we bɛ̈n në wo nïïm, a wo nyïïr dïït ëmɛndɛn, në ŋic nyïïr aa kacken aa luɛt, ku wackë, ɛn kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtënë raan ë ŋic nyïïr aa kackë, ku jɔ aa wackë, ke kënë aya tïŋ, na nɛŋ raan bï jɔ jai, ke ka bï jɔ aa këde, cän ŋɛk ë jam cï tëdɛn en tɔ̈u en thïn. Ku week, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëëtic dïïtë. Ka wïc yïn kaman yïn ba tɛm thok jam, na yï tɔ̈ ke nɛŋ thok kë ba lueel, ke ka ya lueel acä wɛ̈ɛ̈r ku yïn wën ku aca ke tɛm thok. Ka week, we ca ke tuɔɔc tueŋ, ku we ca ke gam dhon piɛth luɔikë. Bäkë, nyïïr kɔ̈k aa tɔ̈ diëëk ke nyïïr, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Nyin da ke woi Padɔ̈ɔ̈r, na cï röt kuɔ̈c lueel, ŋɛk ë jam cï tëdɛn ye yen jiɛɛm thïn, nyin ca bɛ̈n löömë. Na de tɔ̈u ke kën lɔ tëde, ke kɔc abï bɛ bɛ̈n. Ka we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we dhiam kuc mony nyan ka guɔ̈p ku ka ba jɔ bɛ tïŋ. So we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, we ca ke leec. Thank you. Yen ke jam kɔc dït kënë. We ca baba ca yök piny. Acï lɛ̈k week. So jakë daai. So we are the cross. Thank you.